Noben me ne razume. Skozi neki potrpeti pa ugajati, moraš biti zadovoljen z majhnim, začeti pa vztrajati. A lih v letih, ko začel mi je dogajati, hotel plesati hip-hop, babyke osvajati. Pa pol me foter ne razume. Kaj ti bojo toliko prevelike cune in štacune? Mat me gleda tako, kakor da padel sem z lune. Lega, nič se ne učiš, po cele dneve si vzunaj. Cela soba, čist popisanega papirja. Pa še kar niso mogli videti, da sem čist izven okvirja. Tudi brez klavirja sem se znajdel, čist top. Pa če noben ne šteka, meni je važno, da imam hip-hop. Noben me ne razume. Sam v svojemu svetu, čist na X planetu. Noben me ni poštekal. Zakaj noben me ne razume?